wuskujemy nitko płoniny, bancze a swuncu. Trebamy szklencu z czerwenej barbu, serszczoc, przygotowane jejo, kliszcze z gumikom a kuchinsku papieru. Ze serszczocom pokryjemy sredni dżil z wuskom. Potekin tam, gdzie się w płastach oranżowy dybk. Dziwamy na to, że serszczoc długo dość do wuska dzierżymy. Potem będzie serszczoc miękki, a wusk czopwy dość. Nitko możemy z wuskom cyle kiedźbliwe, jasnu smooth ścianyć. Ważne je, że przez gromu nie rysujemy. Bancik pak miał cyle z wuskom wypełniony być. Przy tym nie jest źle, gdyż wusk w banciku rozbieży, dokeż je barba tam hižo škitana. Drbimy pak eksaktnie dziuwać. Przetoż wszystkie miejsca, któreż wuskować zabudzimy, bychu przy poslednim barwieniu czerwoną barwu przyuzali. Kontrolujemy bancik jeszcze raz, a juns korygujemy, gdzieś je trzeba. Pola swunca tutun wodbie wospietujemy. Kromu kruha tworia białe ciruszki. Hakle, gdyż je wąkony kruh woskowany, płoninu sredzia wypełnimy. A na samsne właśnie to wiezo na tamnym boku jeka szczynimy. Nitko stajemy jego do czerwonej barwy. Kroki przy barbieniu są samsne kaž dotal. Jego w barbie wobrocimy, porjadnie je wutryjemy, a damy je zaso ništo mieńszin sknyć. Za jaskrawu czerwień wostajemy jego również ništo mieńszin dleje barbie. Wszystkie 4 barwy są nitko na jego.